E hoki whakamuri ana te Manatū Waka Kotahi i tāna rautaki kia maiorotia ngā whenua tuku iho o te kaituhi rongonui rā o Patricia Grace, kia tū ai te huarahi matua o Kāpiti ki runga. Ahakoa tā rātou whai i te tuatahi kia werohia te whakatau a te Kōti Taiao kia karo te huarahi i ngā whenua o Grace, ināianei e tūohu ana a Waka Kotahi, ā, kua tīmata rātou ki te whiriwhiri me pēhea rā tā rātou hanga i te huarahi ki tētahi wāhi kē atu e tau ai te mauri o ngā rōpū whai pānga katoa.